Hola, buenas. Si es la primera vez que llega a este canal, que entiendes, aquí aprenderemos el idioma fula y español. Hoy en este vídeo vamos a aprender frases claves que siempre se usa en fula y español. Así que comparte el vídeo, no olvides suscribirte y sobre todo, darle un like, porque dándole like, eso nos ayuda para que luego el algoritmo sugiere este vídeo. Así que no olvides darle un like y compartir el vídeo a tus familias que saben, quieren aprender fula y también quieren aprender español. Así que pasamos a las frases. ¿Te apetece comer un croissant? ¿Te apetece comer un croissant? Ɗa faalaa ɲaamugol croissant? Ɗa faalaa ɲaamugol croissant? Ɗa faalaa ɲaamugol croissant? Tú decides. Como tú veas. Ko an anndi. Tú decides. O bien, como tú veas. Ko an anndi. Como quieras. No faaliraɗaa woo. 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 Estoy agotado, o bien, he hecho polvo hoy. Miɗo ronki kofo hannde. Estoy agotado, o he hecho polvo hoy. Miɗo ronki kofo hannde. Estoy agotado, o bien, he hecho polvo hoy. Miɗo ronki kofo hannde. Tengo un hambre brutal. Miɗo maayude heege. Tengo un hambre brutal. Miɗo maayude heege. Tengo un hambre brutal. Miɗo maayude heege. Es sorprendente. Mi fadanooki ɗun. Es sorprendente. Mi fadanooki ɗun. Es sorprendente. Mi fadanooki ɗun. ¿Es en serio? Ko goonga wonɗaa? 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 No lo sé muy bien. O bien, no estoy muy seguro. Mi anndaa tawo. No lo sé muy bien. O bien, no estoy muy seguro. Mi anndaa tawo. No lo sé muy bien. O bien, no estoy muy seguro. Mi anndaa tawo. ¿Qué piensas de eso? Honɗun wi'uɗaa e mun? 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 Ten cuidado. Waɗu hakkille. Ten cuidado. Waɗu hakkil. Ten cuidado. Waɗu hakkil. ¿Te supone un problema? Jonnete caɗeele, o bien problème? ¿Te supone un problema? Jonnete problème, o bien jonnete caɗeele? ¿Te supone un problema? Jonnete caɗeele, o bien problème? ¿Te molesta? Ɓittinte? ¿Te molesta? Ɓittinte? ¿Te molesta? Ɓittinte? No me molesta. Ɓittintaa lan. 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 Eso me molesta. Ɗun ɗoo, ɗun no ɓittina lan. Eso me molesta. Ɗun no ɓittina lan. Eso me molesta. Ɗun no ɓittina lan. Si no me equivoco. Si wanaa mi falju. Si no me equivoco. Si wanaa mi falju. Si no me equivoco. Si wanaa mi falju. Ou bien, si wanaa mi faayu. Si wanaa mi faayu. si wanaa mi faayu. Hablando de esto, wi'ugol ɗun ɗon, ou bien haalugol ɗun ɗon. Hablando de eso, wi'ugol ɗun ɗon, haalugol ɗun ɗon. Hablando de eso, wi'ugol ɗun ɗon, ou bien haalugol ɗun ɗon. Tengo que irme, miɗo jari yahugol jooni. Tengo que irme, miɗo jari yahugol jooni. Tengo que irme, miɗo jari yahugol jooni. Tengo que irme, miɗo jari yahugol jooni.